Вай элчано дийцина вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслими сахьихь чохь даьхкина долчу хьадисашкахь: мархий бутт кхаьбнарг мила валахь а, цӀена АллахӀера ял лохуш волуш, «غفر له ما تقدم من ذنبه», дӀа мел дахана къиношна гечдийр ма ду цунна. Иштта аьлла-кх цо, цӀена АллахӀан дуьхьа марха кхаьбнарг мила валахь а, «بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا», АллахӀ цуьнан юьхь гена йоккхур ма ю, АллахӀ гена воккхур ма ву и жоьжахатенна 70 шарна. Иштта аьлла-кх цо, марха кхобуш волчу стагана шозза воккхавер ду шуна, шозза самукъадалар ду шуна, «فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه». Ша суьйранна марха достучу хенахь самукъане хир ву иза, АллахӀана дуьхьал кхеттачу хенахь самукъане хир ма ву иза. Иштта аьлла-кх цо имам Ахьмада, Насаис далийна долчу цӀеначу хьадисехь Абу Умаматул Бахиличуьнга: «عليك بالصوم فإنه لا عدل له». Хьуна тӀехь ду хьуна марха кхабар, марха кхобуш хилалахь, боккъалла цуьнга кхочуш хӀума дан а дац хьуна, элира-кх цо. Иштта аьлла-кх цо имам Ахьмада, Табаранис далийна долчу цӀеначу хьадисехь: кхана догӀу долчу къематдийнахь мархано эр ду-кх хьуна, хӀай сан кхобуш кхиош волу сан Дела, аьлла: «إني منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه». Ас юучух, молчух, шен дегӀан дезачух юхатоьхнера-кх иза дийнахь, соьга шафаӀат дайтахьа цунна, декъала вехьа иза, ялсамани чу вохуьйтахьа, эр ду-кх цо. АллахӀа цунна шафаӀат къобалдийр ма ду, АллахӀа жоп лур ма ду цунна.